Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Allô? Amina? Mamec teǧǧid? Melmi? Mani amcan? Waxxa. Qa-cem weḥdem? Ṣafi, qa d-aseɣ rextu. Raḥ ar 26 iseggusa. Tuɣa ya Llah mamec d ay-iwcaɛen minni ɣar ixerqen. Waxxa marra mi d-teggid, zzi-d zday. Rami cem-ẓriɣ tetted xas ixef-nnem. Ad ncuf min d aɣ ggeɣ. Ksiɣ ur-inu yezmer uca ad t-rreɣ ɣar Lḥusima. Mayemmi, mayemmi qaɛ? Min yeɛdun a xu yeɛdu. Wa yeǧǧi mayemmi ɣa nsenned f wayawya. Mayemmi, mayemmi qaɛ? D wa d aseqsi yeqqimen di tmijja-inu, agin ad sɣeryen iseggusa. Mayemmi nniɣ-ac rxu, wa ineffeɛ di walu. La, la, Amina. Min ɣa tinid izemma ad isseɛdu ur-inu. Izemma ad isseɣri afeqqus-nni dayi. Izemma ad neddar tudart-nneɣ zi jdid. Ad neddar tudart-nneɣ zi jdid? Neɣ acem teddad? Ssneɣ belli tendmed minzi cem-tessend illa teddrem dayi. S uya xseɣ ad ndewwer ɣar zzman-nni-nneɣ. Ad days neddar mamec tuɣa nexs ad neddar. Iṣareḥ? Iṣareḥ. Iṣareḥ. Melmi tuɣa xseɣ za min nfekk? Acmi days irezqen. Raja. Qa wa nessiwer x ddeɛwa-nni. Hiya baba tṣaleḥ d Amina d ij n pirikula taqdimt. Uyuh, ddunit amecḥal d tameẓyant. Baba itxes Amina. Amina teɣḍa baba, tewwi Ṣaleḥ. Baba yugur ɣer Lḥusima, imerk din, ijja-yi-d necc. Yemma temmut. Ṣaleḥ yeɣḍa Amina aked Nawal. Baba idur-d ar da yexs ad yawi Amina. Ayyo, ya lḥub-ik, mecḥar yejhed a baba. I necc, mani ǧǧiɣ gi manaya qa? Tḥajit-inek a baba, traḥ tban-d twafit-ines. Sers udem-ndum ɣayenni. Rxedmet taḥ tneqqes. Ḍfaren-aneɣ icekkaman imeḥsaden. Kulci yeḥḍa-yaneɣ. Lmuhim, wenni ixsen ad iṣber ad iqqim ad icc ad isew. Iwa wenni ixsen ad yuyar, aman n wenẓar awarn-as. Neccin aqa-neɣ kayc a zzaɛim. Ar rmukt. Min inna pikanti d wenni netta? Waxxa. Ḥuma wa tɣimim f uqeccer, ad awem-ggeɣ rxedmet. Di tejzi'a-nni ggiɣ di Tmahi Feǧǧaḥ. Tejzi'a? Yac tuɣa tennit ad iseggen sbiṭar, niɣ lla? Ma ɣa yini ḥedd necc qa d amrabeḍ, niɣ? Marra min ɣa iniɣ ad yiri. I iḥerragen wi ten-ɣa ixedmen? Wa ṣaḥbi, wa qa iwdan marra xsen ad uyen ɣar Urupa mi kenniw yuɣin. La walu. Rebḥar n yemrabḍen iwessex-it ṣṣarḥ-nneɣ. Qqimen dayes ɣa imezraḍ, wa ǧi zzisen ɣar nekk. Wa kisen bu rxedmet. Maca necc ɣari ijj umeddukel-inu zi Lḥusima. Ɣas aṭas n yiwdan arezzun ad kuran. I min trajid a zzaɛim wa tessiwred? Nniɣ-awem nebda s ttejzi'a qbel ad immet Ɛebdesslam ad yejjurju. Zeɛma ad nsiwel necc waha? Mic n-d-yiwin ɣar wagra-inu? Min da tegged? Yalla tuj. Tuj qbel ma ggaɣ n tefḍiḥt. Tuj. Ɛzizi, wa dayes walu mara teqqimed da tessred min texsed. Agujja ca ɣir-i. Wa ɣas min ɣa tini jjɛifect. Ɣari a Ssi Buyifiran, ɣari. Ɣari min ɣa c-ijjen cek d uḍad gi rḥebs. Ma d as d-iniɣ cwiya g imeddukal-inek? Acu n ddawa? Ini min ɣa tinid. Qwa di tessiwred x umeddukel-nnem nnec di Lḥusima ɣa ǧǧan iḥerragen. Wa t-ittuwi lweqt, wa ɛawed ǧǧa ttuɣ. Almi kis msagaḥ ɛla Llah. Ameddukel-nnec ixess ad yessemser qid akis. Maca qa Buyifiran wa yexs. Wa da c-iruḥ rḥar di Buyifiran. Buyifiran ɛla ḥsabi. Ameddukel-nnec ixess ad t-ssneɣ. Qa mara wa ɣak d-inni walu qa, ɣak din ijjen 10 snin n rḥebs. D wagra-inek ad iraḥ qaɛ. Acu min ɣa trebḥed? Qa ǧi tfekkar g ixef-inu amcak. Agra-nni n ɛibad Llah ixess-as ad idwer bab-ines. Bra ma neqqim tɛawad i wawar ɛawed zeg umezgaru. Txil-k ini min ɣir tazzut. Ini min ɣir tazzut, Allah ixellik. Tnayen leḥwayeǧ. Ya waxxa, jji tlata. نوال جات عند بويفيران، باينة فيها ناوية خسيت. قالت له: عندي عليك شي دواسة غادي يغبروك في الحبوسات. خصنا شي خطة قبل ما نتشمتو في دوك الفلوس. Wi k-tessawal s taɛrabt x tmenyat? Agnubya-inu. Siwer waxxa f tbuṣar. Maɣa, wa teqsed ɣar tinubya? Siwer wi k-txeddmen. Xeddmeɣ ag ujeǧǧif-inu, ux ujeǧǧif-inu. Dik lefhamat, ha? Qa billah uma ḍeyyɛeɣ ɣac tudert-nnec. Dur d ɛawed ɣer ɛadni amessas. Mara cek d arya ssiwer. Ad terr tamurt ifeǧǧaḥen. Wi isennayen. Ad tas listiqala g ljamaɛa. Wi srata. Ad as-teɛṭ 5 melyunin i Si Ɛli. Maca nitni ifeǧǧaḥen ṣafi. Hada kra n din ɛacanin. Qa ki tɣir manaya zeɛma ci n ccḍat niɣ. Tfekkar mliḥ g min dak qqaɣ. Qa tessneḍ ṛṛayes. Qbel ma ad ixdem ccɣel-ines. Cuf mliḥ akini. Qa ṣṣbeḥ ɣas lḥudud. Baba, ad yili ɣak lḥeqq i kulci min tennid. Yemken ira qesḥeɣ ak Cafiq, maca qa necc ira qesḥeɣ ak ixef-inu ktar. Samḥ-ayi mara xdiɣ akik a baba. Min igga Sidi Ṛebbi ǧǧan-aɣ ikkit. Mac semḥeɣ-am di ddunya d laxira. Baba, qa necc xseɣ ad ak-ggeɣ ṛṛay. Maca qa ur zemmaɣ, ur ǧi bu rxaḍer-inu. Ssneɣ, a yeǧǧi, ssneɣ. Baba, xseɣ ad k-iniɣ qa sɛiɣ ijj n taddart. Imi tenxelɛed. Msaken Idir d Kenza waha, ucin ad inɣ acini d aseksin iṣaleḥ d Bu Ifiran. Cci mi yessnen? Baba, necc min ssneɣ wa necc d cekk tiẓig ɣaneɣ tudert. Ur s-teqqim taẓyuḍ i qaɛ. S waya ixeṣṣ-aneɣ ad nugar zi taddart-a. Qa ur dak-s-iqqim bu ttisir. Ɣar ruḥ a yeǧǧi. Qa jmaɛt tameẓyant. Manc qa jjid kan xtudarin di taddart-a. Min teqqaḍ a baba? Tezza tkemmleḍ tudert-inek weḥd-k bla yeǧǧi-k. Baba, cek mara tzemmaḍ ad tkemmleḍ tudert-inek weḥd-k, necc qa ur zemmaɣ. Anni ma traḥeḍ akik raḥeɣ a baba. الله يصلحك. الله يصلحك. Firan? Tura cek tɣibeḍ wa tseqsiḍ, maca ad ssijjeɣ nnif. Mac teǧǧiḍ cwayt. Cwayt, بارك الله فيك. Menhu uriq-inin? Inu, yac? Imi mi ɣa yirint inek? Min zi ɣa rix baxsi tessekk ɣar ḥebs. Su tsekki ḥedd ɣar ḥebs. Ǧawed lqaḍi. Maca wenni yeggin ci a t-yaf. Mac ku teggid ca ni? Aqc baladiya taẓem. Azu. Mara tufi s yuda yaḥ. Waxxa wa teggid ca s ufus-nnec, maca tɣimid mes'ul. Bu Ifiran, cu da yeqqim walu ad mmteɣ. Azuɣ ad raḥeɣ a Sidi Ṛebbi d amesdag. Itsemma twariḍ ixef-nnec ad temmted, ad temmted. Uca xs zzay tzerɣeḍ ura necc niɣ? Mara teggid min dak tennan awal, uǧi min dak ɣa yemsan. Adef a Nawal, adef. Adef. Waxxa samḥ ma yaqa dɣi ad ugaɣ. Usiɣ-d ɣir ak-iniɣ lwizara n ṣṣiḥḥa teqbel ḥuma ɣanek sbiṭar g Ṭeḥṭaḥa. Lexbar d aṣebḥan wanit. Ruxi ixeṣṣ-aneɣ ad neqneɛ ḥuma neg taxeṣṣuṣ n ssaraṭan. Aqa mi daneɣ iqqim. Maca rexbar d aṣebḥan. Ɛafak a Nawal. Nuḥ yegga min ixeṣṣ. Ack yeǧǧa d aqeffuḥ. Ṣenneṭ ad ac-iniɣ, ad mesḥeɣ waldik mara tɛawdeḍ i wawal. Sḥess-as i Nuḥ. Cc d cekk wa neffeɛ i waya. Beɛɛed-ayi a ṣaḥbi, beɛɛed-ayi. Beɛɛed-ayi tura. Ad qeṣṣareɣ akik wa a ṣaḥbi, ǧǧuɣ akik iqeṣṣan-nni. Ki tqeṣṣar a Lḥusayn dima nawiya. Jjic akidi di lmeɛqul. Aqa ya sidi, mi xef di traɣit. Cekkeɣ aju ssid di Lḥusima ɣas iḥarreg. Wa ki traḥeḍ ula d cek. Ccar i ccar. Aḥeqqa ttuɣ. Cekkeɣ ak ijuḍaḍ da, ijuḍaḍ diha. Nniɣ-ac wa kidi tqeṣṣar dima nawiya. Ssawareɣ nican a Pikanti. Ya ki traḥeḍ, ya ur ntriḥ c. Wellah ila ḍeyyɛeɣ kic tarweqt-inu. Beɛɛed-ayi, beɛɛed-ayi a ṣaḥbi. Walu, kumi teɛjib wa kumi nit, walu qaɛ. Amcum-a n Bu Ifiran iga ɣa am bu usekka. Ikkar itmuǧǧu, ur tessineḍ min itegg nnhar-a ura min ɣa yeg tucca. Awdaci agi mi d-ittekk d amus awdaci. Idir, wa d ma ixef twara tenni ɛdun. Ssiwreɣ akik amenni. Oh, mi txemmemeḍ? Qac ma tennid walu kni. Ay hay. Tuɣ-ayi ananiya aṭas tfekkareɣ g ixef-inu. Ur ttuɣ min di heǧǧit cek. Ma mi k-ǧǧan c. U yak nxeddem marra mux nettafeq. Mara xsaraḥ, wellah ḥuma jjiɣ-t idda. Ɣir uca cwayt n lweqt. Ssneɣ mani ira yegga yetɛeṭṭa, maca ɣur-neɣ min ɣa neg, illa neṣber. Ɣam rexbar ira baba yessen Amina tṣareḥ? La. U belli ira yexs ad yawi Amina maca nettat truḥ tuwi Ṣaleḥ. Tidet? Xmala ini wass-a, iraḥ ɣer Lḥusin. Ih. Suya twara tamezwarut, baba-c icekk-ic ɣer lqahwa n Ṣaleḥ. Winna iga kis lmeɛrifa. Waxxa yessen ira d reɛdu-ines. Uḥreɣ txemmameɣ g iman-aya, ur fhimeɣ walu. Icem tessnem mimmi? La, nec ur ssineɣ ca. Waqt i ɣ-inna mci tḥact baba? La, nec ur d-inni walu. Nec beɛda ad ftaxareɣ s ci n baba ɣ amur. Ɣas tudert giɣ am ci n pirikula. Kur twara itawi g-neɣ itar. Ak s-texza ad as-tinid wa d nniyet. Netta iqeṭṭa lɣarad-ines x uɛrur-nneɣ. Ad txemmemed, tejjid ayen temɛawaḍ. Tufid-ayi txemmameɣ di Bu Ifiran. A t-nefḍeḥ, u a s-nekkes qaɛ min ɣas tinɛac. Bravo xal. Aqqa ruḥ ad tfekkar deg nnɛac-inu ula d cem. Iwa ḍfar-ayi-d. Aqqa digiziɣ ac metbaɛ. Iwa, min d awem-iḍharen? A ijj n tteḥyal. Awar a neggar u Ḥuriya. Ḥuriya ɛemmas a teffeɣ zi tejmaɛt. Awar aneggaru aqa-t ɣa Silya. Iwa qa xma iniɣ am d-nusa. Silya mara inna-as ɣa Idir ad teqber tiṭṭawin-ines bellɛent. Mayemmi zeɛma? Lmuhim, wa d awar nneɣni ɛad, ixeṣṣ-iyi a m-t-ɛawdeɣ. Ṣaleḥ cḥal yeqseḥ. I mara wa yexs ad iṭelleq? Mara wa yexs ad iṭelleq, xas a irfeɛ ddeɛwa n ṭṭalaq cciqaq. Xedni lmeḥkama ad am-tekc lḥeqq. Ixeṣṣ ad yegg min yexs netta, lmuhim lmeḥkama ad am-tekc lḥeqq. Maca mara ɛawdeɣ remnac, qa ad yawi yeǧǧi? Ɛemmas. Aḥenjar d tameẓyant. Xedni ad as-ixeṣṣ ad itbet minzi neccin mnac neccin. Ha, ma ɣwa sin Ṣaleḥ. Ɣa lmeḥkama dik zzewjiya i ɣa negg. Amina, zzewjiya ad negg di Lḥusima, ɛemmas a tt-yaf. Mara yuf-itt, walu, walu, ad as-texs 3 snin neɣ 4 snin ɣa teḥkem lmeḥkama, arni-d xas listinaf, iri taḥenjart temɣar, tegga 15 useggusa. Ad t-yexḍeɛ wi ixeṣṣ akk ɣa traḥ. Hay, hay. Ddura tḥekki di lqanun. Xamec ma ddura tḥekkiɣ di kulci. Maca, ijj n lḥajet. Min ɣa tegged ak tamɣart-nnek? Allah yerḥemha. Wa d may, wa ssineɣ illa temmut. Ad tt-yerḥem Sidi Ṛebbi. U teqqim ijj n lḥajet. Min teɛna? Mmi-c, min kis ɣa tegged? Mri d as-ggiɣ ṛṛay, iri qa mermi merceɣ. Amina, cuf. Cem ɣa qber waha, min ixes rxaḍar-nnem ad yiri. A weddi Mezwar, am wa teqqim tqefred. Ṭuc wa caqiru. Maca yeddi mliḥ. Ad ifek beɛda seg urus i mmi-k. Allô. Lla, wa ǧǧiɣ bu mliḥ. Lla, wa xseɣ bu akim-ssiwreɣ, wa ǧi min di ɣa tinid ɛad ktar. Ṣafi? Ɣas lḥeqq. Ɣas lḥeqq a gma min ixes. Ad cwiṭ ixas tessekkem. Ssiyid darim tameddiyut. Imrik itwara tamɣart-ines traḥ ḥedd nneɣni. Tawes ma ad issiwer. U ɛad zɛaf ṣṣdaraḥ. Iwa ur xas nekkar yid ad tecrum anawar, yalla. Allô? Allô? Si Buyfiran? Wa ssawal kidi, min teɛni? Nec qqan-ayi Silya. Tuɣa ijj n twara tɛawen duma. Ɣari yemma tehrec meskina. Mara rxes ad aneɣ-tɛawned. Waxxa, min zi taɛezzed a Silya? Ɛafak, mara rxes. Wa teyqa ca iǧi. Waxxa a Silya. Ad tased nihni ɣa d-ɣam-aseɣ. Mamec, ma texsed? Waxxa cuf. Tessned zzitun-nni g ubrid n Bufaquc? La, la. Amcan-nni yessagad. Waxxa, s min ɣa negg. As-d ɣari qaydi ṭumubil zhir xedmet-inu. Ṣafi? Ṣafi, waxxa. D wenni netta. Ggdeɣ wellah. Wa ɣa min zi ɣa taggded. Neccin aqa-nex akid-m. Ggdeɣ ad iyi-yewqeɛ min d as-iwqɛen i Ḥuriya. Wa tagged ca, qa nniɣ-am neccin aqa-nex akid-m. Ad aɣ-tegged ij n rraja ɛemmas a t-nettu. Waxxa, ṣafi. Waṣi ixef-nnem.